Aruba lo ta e prome destinacion cu aerolinea Southwest lo ta inaugurando nan vuelonan internacional. Pa prome bes cu Southwest ta sali for di e continente Mericano, ta amplia su horizonte y lo cubri e islan Aruba, Jamaica y Barbados. Vuelonan ta start dia 1 di juli 2014 cu e vuelo inaugural cu lo aterisa riba nos isla pa 1 or di merdia. Southwest Airlines, despues di 40 aña di existencia, ta wordo menciona entre top 10 di Fortune Magazine como un di e companianan mas solido den industria di aviacion. Nan no a conoce ningun layoff den tur e añanan cu nan ta sirbi turistanan y tampoco ta cobra pa maleta. Southwest tampoco conoce un cobransa extra pa cambio di ticket. Nan ta cla pa cuminsa bula pa Aruba. Well, first of all, we are so excited to make Aruba our first departure in the international history of Southwest Airlines. And I think for the people who live on Aruba who will be trying us, we're very excited about talking about the very different way it is to fly Southwest. We respect you, we value your time, we don't charge you for things that should come with the value of a ticket, and we offer you a smile, which is the easiest thing to do. Southwest Airlines Company tabata na Aruba recientemente pa prepara pa e vuelo inaugural. Nan ta masha orguyoso y satisfecho di a scoge Aruba como e prome isla den Caribe pa efectua nan vuelo internacional. So on July 1, we are going to land in Aruba, and that's just a huge deal for our customers. We're finally connecting them internationally. And what makes us different is bags fly free, there's no change fees. That's costs that can go right back into your vacation. Instead of arriving to the airport, we don't believe in nickel and diming our customers. So that really is exciting for us to bring those brand amenities to new customers here in Aruba. Aruba lo conoce un crecemento grandi den trafico aereo cu lo conecta nos isla cu 10 destinacion mas den Merca, unda nan ta realisa no menos di 150 vuelo diario. Las Vegas, entre otro, ta un destinacion cu e aerolinea ta bulando no menos di 20 biaha pa dia. Tur vuelo secundario lo conecta via Orlando, cual ruta nos conoce caba pa e ultimo 4 aña via AirTran. Ta bon pa splica cu AirTran awor lo bira Southwest, haciendo asina cu nos por sigui goza di ruta di AirTran, pero añadiendo tur e ruta y posibilidad nobo cu Southwest ta brinda. A lot of people think of airlines as having one or two hub cities. For Southwest, it's very different as well because we have 10 cities in the United States that have more than 150 flights a day. And so we're plugging Aruba now into what is the largest domestic airline in the United States. One in four people who flies every day flies on Southwest Airlines. And so you're getting nonstop service to Atlanta and Baltimore and Orlando, but you're getting the whole United States with convenient one-stop connections. Yegada di Southwest Airlines na Aruba lo percura pa vuelonan adicional, mas 705 capacidad di asiento extra for tres destinacion, usando un avion nobo A737-700 di 143 stoel, cu ta significa 6 stoel mas riba cada vuelo compara cu AirTran. Nos tin AirTran caba como un partner, pero esaki ta crea sigur pa nos vuelonan di diferente otro secondary markets, manera cu nos ta yama nan, y ta duna Aruba tambe oportunidad pa connect cu mas mercadonan pa Aruba. Y mi ta kere cu bayendo for di 9 vuelo pa siman pa 5 vuelo pa siman, ta un oportunidad hopi bon pa airport, pa asina tambe expande e cantidad di pasaheronan cu nos lo tin pa bishita Aruba. Mi ta kere tambe loke Southwest ta algo importante pa nos ta cu ta trece mas cerca pa nos e mercado e Western Region markets nan, cu no cu mi ta kere ATA tambe ta enfoca riba dje pa affluent travelers nan yega Aruba, asina aki ta crea un oportunidad hopi bon pa nos pa asina aki trece pasaheronan pa Aruba. E aerolinea ta preparando un evento special pa un prome vuelo dia 1 di juli proximo. No solamente pa e prome vuelo pa Aruba, pero tambe ta inicio di un era nobo pa e aerolinea, awor bulando pafo di Merca. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Vuelonan di Southwest lo brinda oportunidad pa pasahero for di Aruba conecta cu hopi otro destinacion mas den Merca. Vuelonan di Atlanta, Orlando y Baltimore ta un adelanto cu por contribui na un diversificacion di nos mercado turistico di Merca mes. Cu conexion nobo ta referi na Boston, Detroit, Chicago, Midway, Ohio, asina diferente aeropuerto den area di New York, Dallas, Nashville y Pittsburgh. Ah, well, si.